Whainora e te iwi, mō te wā tuatahi i tēnei tau, kia tahuri ake tātou ki te kōrero ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Hēkia, ahakoa kua huetanguru kē, ngā mihi o te tau hou ki a koe. Ā, ki a koe hoki, otirā, ki a tātou katoa mō tēnei tau hou. Hēkia, he ai ki tā mātou rangahau, kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori e pā ana ki te mahi tahi a koutou o Nāhinara me te Rōpū Torangapū Māori. Pēhea ō whakaaro? Ā, ki taku whakaaro, ā, ahakoa ko ētahi kāre e tino rata ki tēnei noho tahi, ā, i waenganui i a mātou, ā, tokomaha ake, āhua paku, engari tokomaha ake e pai ana ki a rātou. Koinei te āhuatanga o, o te, te wāhi tōrangapū pea, ētahi wā e whakaae tahi ana mātou, ētahi wā kāre i te whakaae, engari i te roanga ake mō tēnei, ēnei tau e rua, kotahi kei mua i a, i a tātou, ki tāku, um, māro te haere, kua puta ētahi hua, ā, mō te Pāti Māori, mō mātou hoki. Mm. Me te pire takutai moana, he kea he ai ki wā mātou tatauranga, kei te tino wehewehe hoki ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori e pā ana ki taua pire hou. Ā, ki tāku titiro ki tēnei pire hou, ā, ko ngā kaupapa kei roto, ā, pai ake i te ture o mua, nō te mea kua whakahoki mai te, ā, kia mā, ngāi Māori, kia taea e rātou te haere ki te kōti, ā, kia noho pai ngā, ā, me kī ngā tika e pā ana ki te whenua, ki te takutai moana. Ā, ko, mō ngā ture, Kāre i whakaae katoa te marea ki tētahi ture, engari i i tēnei, āe, ka noho wehe ētahi, ka noho tautoko ētahi. Hei te wiki e tū mai nei Hēkia tīmata noa ai ngā mahi i roto i te Whare Pāremata, he aha ngā kaupapa nui kei mua i te kāwanatanga atu i te whakapatipati pōti? Ā, ko te tino mahi o tēnei tau, i, i rongo tātou i te kōrero a te Pirimia i a ia e kōrero ana i tērā wiki, ko te ōhanga, ko te ōhanga, ko te ōhanga. Te whakapakari te ōhanga kia taea, ā, kia puta atu he, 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 ā, mahi hou, ā, kia piki ake te utu mō te tangata, mō te whānau. Ā, ko tētahi anō, ko te ture hou e pā ana ki te waipiro me te inu waipiro, ā, koirā ētahi o ngā kaupapa kei mua i a tātou i tēnei tau. Me koe ake, Hekia, ngā mahi nui kei mua i tō aroaro i tēnei tau? Ā, i roto i aku minitatanga hau, ā, mō ngā wāhine, hei akiaki, hei whakahau, ka whiriwhiri, ā, ka tokomaha ake ngā wāhine i runga i ngā poari, ā, whakahaere i roto hoki i ngā tūranga teitei i roto i ngā wāhi mahi, ā, te tautoko hoki te, ngā hāpori manene kia taea e rātou te mahi tahi i roto o Aotearoa. Pātai whakamutunga ki a koe Hekia, ō whakaaro e pā ana ki te rā kua tohua nei e te Pirimia mō te kōwhiringa pōti o te motu? Oh, he pai tērā ki a au, ā, me ngā kōrero ki a au, he tino pai ki, ki te marea, nō te mea kei te, kei te noho mārō tērā rā, kei te mōhio rātou, ka wātea ki te tautoko te whutupōro, ā, o te Rugby World Cup, ā, ka mutu tērā, ka haere ki te kōwhiringa nui. Nā reira, he pai. Tino pai rawa atu. Tēnā rā koe, Hēkia, pai tonu te kōrero ki a koe i tēnei tau hou. Kia ora.